ondibeka kwapha kuCendana ondibeka kwenye ilali okuthiwa kuseQombolo eNxileni phaa kuCendana. Bandishiya phaa no-stepfather wam bowugqibela eMonti. Ndashiyeka ndedwa, I think ndandina 13 apho, ya 13, 14. Ndashiyeka apho kuloo ndawo ndisiya esikolweni esasiseNxileni, asakhumbula noba yeyi-B-Sandile noba yeyintoni, kodwa sasiphaa esaa sikolo. Mna phaa ndandiphila ngoba uze nditye ndiyovavanya iigadi zabantu uba ingaba zivuthiwe na. Yabona apho kutyalwe khona umbona, I think bendiba ngowokuqala owazi umbona wasemathileni uvuthiwe, because ndipushwa sisisu ndilambile, uyayibona. Or xa kukho umkhwetha kuloo ndawo ndiyoba lenqalathi noba ndifuni, because ndiyayazi intoba xa ndilinqalathi ibhekile at least ziqalwa ndim, ndiyatya ndibe rayithi. So ndiphila, bandishiya futhi ixesha ndihlala ndedwa. Indlu yasekhaya yayiphezu komfula, iphezu komfula, ngomfula ngapha. Uba ndihleli phaa kuleyithi, iintini, khona inyamakazi kuthiwa yintini enamehlo alayitayo, zilapha zilayite lapha, ndizijongile ndingumntana elaa xesha. Uyoba umbona funeka ndiyowuba kumnyama unzube emini. Yiriski yoba ndingadibana nezinye izinto egadini zabantu, uyayibona. Khula phaya ndade ndazothathwa. Oomisi besikolo bebeyazi ingxaki yam, bonke oomisi besikolo, but akho nomzali oyi-one, akho nomisi omnye owakhe